Selâm aleyküm, sayğılı dostlar! Tutqan orazalarıñıznı Alla qabul etsin, dualarıñıznı de, ebette. Biz, adet üzre, özümizniñ Qırım gazetiniñ nevbetteki sanını közden keçirmektemiz ve epiñizniñ bu nevbetteki onuncı sanınen tanış olmağa davet etemiz. Bu sanımızda öyle bir qaç körümli, salmaqlı degen dayın maqale, subetler bar. Olardan birisi şu birinci saifede başlap, bilesizmi, bu demek Qazaqstan ve daa da doğrusı anda bizim çoq vatandaşlarımız tüşken edi, bu Guryev vilâyeti, anda daa 44 senesiniñ aprelinde bayağı gençlerimiz, aqaylar şu emek ordusına yönetilgen ediler ve andaki nasıl hor, ağır alda açlıq çekip, bu zulum munasebetlerin körip yaşağanların tap öyle tafsilâtlı olmasa da, lâkin añıp keçe müellifimiz, belli jurnalist, yazıcı Zera Bekirovanıñ subetdeşi, tarih ilimleri doktorı Janna Ürkimbay qızı. Bu kölemli subette o, tarihçı alim olaraq, bayağı bir böyle em misaller ketire, em böyle hulâsalar çıqara, öyle muvaziylikler qura. Asıl da bu mevzu biz bilemiz, Uzbekistan bilemiz, Bilemiz, bu Ural taraflarınıñ, amma Qazahistanda, hususan bu Ğarp Qazahistanda, şimdiki Atırau dep endi adı deñiştirilgen şeerinde ne olıp keçkenini bizim anda biñlernen vatandaşlarımız nasıl azap çekkenlerini ve soñra nasıl özleriniñ doğmuşlarınen Uzbekistanda qavuşqanlarını, mına bu aqta öyle bir salmaqlı subet, sağ olsun Zera hanım, mına böyle az ögrenilgen mevzunen bizni, oquyıcılarımıznı tanış ettire. Kene de şu birinci saife aqqında aytacaq olsaq, Mında biz bu sefer lâyıq kördik halqara haberlerden bu İrandaki vaziyet. Dünya şaşa, temaşa ve dava fenalaşa. Mına böyle biz, bilesiz, bazı böyle bir siyasiy mevzularğa bağışlanğan haberlerni Qafiyeleştiremiz serlevalarnı. Onıñ da belli bir manası bar, vaqıt kelir, biz bunı açıqlarıq. Soñ mında kene de Qırımda olıp keçken yüzlernen, atta belkim biñlernen camilerniñ sayısı yüzlernen olsa, ana, er bir camide Mümkün aytmağa, er bir camide şimdi iftarlar kite ve biz gazetimizniñ yolbaşçılardan biri mında ve bizim teşkilâtımıznıñ, işhanemizniñ direktorı Seyran bey İbraimovnen bir qaç öyle iftarlarğa davet etildik, bardıq, mına bu aqta da qısqa bildirdik. Kene de şu saifede yerleştirdik, mına bu, şimdi biz çalışqan format, bu demek, YouTube kanal, Qırım sözü öyle adlandırılğan kanalğa davet etemiz insanlarnıñ, oqucılarımıznıñ yazılmağa, baqmağa, başqalarğa tevsiye etmege, çünki biz endi bu aqta bir qaç kere söyledik, lâkin neçündir insanlarımıznıñ, vatandaşlarımıznıñ diqqatı bu ana tilinde yapılğan mahsus öyle. Ve muntazam surette çalışqan kanalımızğa diqqatı biz beklegen kibi, teessüf ki, degil. Onıñ içün bu şimdiki çıqışım vastasınen de rica etem etraftaki vatandaşlarımızğa, bu iç bir, nasıl bir aydı, gazetke yazılmağa para kerek, mında bu biz bütün bedava, tek azaçıq vaqtıñız, vaqıt da kerekmey, bir iş yapqanda Laqırdı ettiriñiz smartfonıñıznı ya da noutbukıñıznı, noutbuk, televizorde de atta mümkün, yani vastalar öyle çoq. Ve sizni davet etemiz, mına bu em Qırım gazetiniñ obzorlarını köz keçirmeklerini, em de bizim körümli vatandaşlarımıznen yapqan subetlernen tanış olmağa. Yahşı, bu böyle bir qısqa bir reklama oldı, çünki onsuz olmay, insanlar soñ ayta bile, ya biz bilmedik de, ana onıñ içün hatırlatamız ve rica etemiz bu meselege, bu bizim yañı böyle bir media vastamızğa diqqat etmege. Qasevetler büyük, amma işanamız, er şey yahşı ola, cema olur. Cemaamız, inşalla, toplanır Vatanımızda, onı beraber ileriletermiz. Bu cemaatçı böyle ve özüniñ cemaat faaliyeti içün apishanede de oturıp çıqqan Kâzim bey Ametovnıñ sözleri ve ekinci saifeniñ bir qısımı ve bütünley üçünci saife onıñ ikâyesine bağlı. Daa doğrusı, onen bizim Venera Seydametova jurnalistimiz subetleşe, çeşit öyle bir saadaki Sualler bere ve ebet de bu Kâzim beyniñ ikâyesinde esas yer ala bu böyle facialı da demey mümkün 2017 senesi olıp keçken bizim çoq belli böyle bir bitamız, qartanayımız, milliy areketniñ faal iştirakçisi, uquq qorçalayıcı da demem mümkün, bu Vece apte Kaşka. O, çünki onıñ ölümi Kâzim ağanıñ, mümkün öyle aytma, köz ögünde ya da böyle de soñki Vece, Vece ablamıznıñ sağ Olğanda körgenlerinden biri, olar bir qaç insan ediler anda, bu edi Kâzim bey. Mına bu aqta, bilesizmi, bu asıl da subet ve Kâzim efendiniñ ikâyesi detektivge oşap kele. Anda daa başqa öyle vaqialar bar, qaysıları kerçekten de, bilesizmi, bizim halqımıznıñ arasında bir rejissörlar çıqsa edi, mümkün edi güzel bir öyle ekşn kinosını yapmağa, sayğılı dostlar. Dörtünci saifede biz devam etemiz Muarrem ağa Martınovnıñ Ecelsiz ölümler bu bediy eserini bastırmağa, devam etmege. Bu, hatırlatam, 44 senesi 17 ve 18 mayıs künlerine rastkelgen vaqialar aqqında tarifley Muarrem ağa. Milliy areketimizniñ çoq belli böyle bir sıması, faali, iştirakçisi. Ve onıñ yanında Muarrem ağağa 1971 senesi açılğan cinaiy iş boyunca kene de şu abulkatlardan, abulkatlarımızdan biri, abulkatımız degil, bizimki degil, amma bayağı bizim vatandaşlarımıznıñ o zamanda işlerinen oğraşqan Nikolay Safonovnıñ Krımskiy tatarı. Eki noqta, Zapiski advokata kitabından Muarrem ağağa ait olğan Delo tretye, Muarrem Martınov, pek meraqlı öyle bir bu, demek, mahkemeniñ ketişatı, fabulası, böyle, ne deyim işte, professional adliyeci noqta-i nazarından ketirilmekte. Ana bile, em Muarrem ağanı eseri mında berile, em de onıñ üzerinde olayatqan mahkeme açıqlana. Nevbetteki saifede bizde bu sene öyle yubileyler senege oşay. Kene de bir körümli cemaatçımız, Milliy Qurultay bir qaç kere defalarca saylanılğan insan, kerçekten de pek öyle alçaqgöñül, mında biz onı böyle dostları aytqanlarından alıp serlevağa çıqardıq, işançlı, merametli, mesüliyetli ve milletsever dost, em de ciddiy mesüliyetli, doğru terbiye bergen, qorçalağan baba. Bu baba degeni mında ne içün? Onıñ üyken oğlu Müslim bey de mında babası aqqında biraz tarifley ve Rustem ağamıznıñ dostları Refat Seitabla, Enver Yunusov, Mustafa Mauşev, Şevket Qaybulla, mına bu bizim safdaşlarımız, meslekdeşlerimiz Rustem ağa aqqında tariflemekteler. Neticede böyle, ne deyim işte, bizim zamandaşımıznıñ çoq böyle bir güzel portreti olıp çıqtı. Aqiqaten de onıñ faaliyetine yubileyler er vaqıt bir nasıldır bir netice çekileşti insan faaliyetine. Ana Rustem beyin de ömürine böyle bir belli bir hulâsalar bildirile. Altıncı saifede bizde pek siyrek rastkelgen mevzu, onı jurnalistimiz Gülnara Abiyeva açıqlay, Balqurtçılıq santıraç oyunı kibi mürekkep. Men özüm birinci kere oquğanda şaşqan edim, bu, bilesizmi, nasıl balqurtçılıqnı santıraç, yani şahmatnen teñleştirmek ve bir olarnıñ aralarında bir bağ tapmaq. Amma işte öyle, aqiqaten de kim öyle tüşünir, Gülnar hanım tapqan öyle insannı, bu Gülzara hanım Musayeva, bu Qarasuvbazar taraflarda anda. O, siz, sayğılı dostlar, bu qurtçılar arasında qadınlarnı körgen ediñizmi? Bu qadın ise çoq muvafaqiyetli ve bu qurtlar dünyası aqqında ve bal istisalınen bağlı bilgileri pek küçlü eken. Şahsen men muarrir olaraq oquğanda pek Böyle özüm içün böyle keşf etken ve ne deyim işte menim tüşüncelerimni bayağı ve bilgilerimni toldurğan malümatqa rastkeldim. Yedinci saifede bizim daimiy müellifimiz Ruslan bey Şerfedinovnıñ Felekniñ çemberi, onıñ hatırlavları İstoriya odnoy krımskoy semyi v zerkale istorii naroda devam etmekte. Mında başlasañ azaçıq aytmağa, onı soñ, bilesizmi, toqtamazsıñ. Onıñ içün tevsiye etem, gazetni alıñız, baqıñız, oquñız ve özüñizniñ anda balalığıñız edimi, gençligiñiz edimi sürgünlikte teñleştirip baqıñız. Kim bu aqqında şimdi yaza? Nu, sağ olsun mına Ruslan bey. Epimizge hatırlata bizim balalığımız, anda 60 seneleri, 70 seneleri nasıl keçkenin. Vatandan uzaq, amma bunıñnen beraber balalıq o balalıq, ösmürlik de öyle. Sekizinci saifede adet üzre mında işte dünyamızın ve bizim ömürimizin eki böyle polüsları, eki çeşit tarafları, tayaqnıñ eki ucu olğanı kibi, bu doğğan künler ve, teessüf ki, bu dünyanı terk etmek esnaslar, ceryanlar. Mında hayırlavlar bar, Rasim ağa Qurtvelini 88 yaşı tolduruvı munasebetinen hayırlaylar ve biz muarririyet olaraq bizim sadıq böyle bir diqqatlı oquyıcımız em de müellifimiz, hususan tarihiy mevzularğa seslenmege sevgen Zair Kencametniñ 70 yıllığınen hayırlaymız ve mında onı Bumı bizim kelecegimiz degen pek öyle bir munaqaşalı maqalesini derc etemiz. Onı oqumaq kerek, dostlar. Bazı şeylernen mümkün razı olmağa, bazı şeylernen isteysiñ müellifnen biraz bir fikir paylaşmağa ve böyle bahs, ne deyim işte, polemikağa oğramağa, amma er alda o, onıñ noqta-i nazarı ve o, o noqta-i nazarını bayağı bir delilli ve mantıqlı taraftan yanaşa, misaller ketire. Kene de mında men aytqanım kibi, qoranta azaları ve qorantanıñ dostları vedalaştılar. Lilâ İzzet qızı Aliyeva, bu Bağçasaray sakini, ve men bir şeyni şimdi aytsam, çoq adam birden a-a der, añladıq kim aqqında laf kete. Lilâ hanım rahmetli, endi teessüf ki, rahmetli. Bu deyerli tahmin tezden mına 10 yıl olacaq, 2016 senesi aramızdan coyulğan, hırsızlanğan, yani Ervin bey İbraimovnıñ anası ola. İbraim bey, hatırlatmağa isteyim, bu ekinci 15 senesi toplanğan ekinci qırımtatar, Bütündünya qırımtatar kongressiniñ idaresiniñ azası. Mına, men bellesem, onıñ böyle bir apansızdan coyulması, onıñ hırsızlaması, bu aqta kameralarnıñ körsetmeleri de bar. Ebet, onıñ böyle daa nisbeten yaş, ne o, 61 yaşında bu hanum, Lilâ hanum edi, onı kitmesine, ebette, tesir etkendir. Qaysı ananıñ yüregi dayanır böyle balası hırsızlanmasına, coyulmasına? Ebet, pek, pek ağır vaziyet ve mesele. Alla ramet eylesin, deymiz. Biz mında Milliy Qurultaynıñ bir guruh mebusları ve Bağçasaray cemaatçılığınen beraber. Ve, ebette, er vaqıttaki kibi pek böyle bir, pek çoq degil, pek sözüni begenmeyim asılda, çoq işte, çoq, tahminen ondan ziyade, on, 15 bizde er sanımızda on, 15 öyle haberler, qaysı dünya vaqialarınen bağlı. Olarnıñ, ne deyim işte, ne içün biz beremiz, olar qısqa, ana tilimizde, bu bizim siyasiy leksikamız, ebette, Ve bu tarih içün, mına biz böyle devirde yaşadıq demek içün belki de. Onıñ içün, sayğılı dostlar, buyurıñız, oquñız, biliñiz ve siziñ bu dünyağa baqışlarıñız ekspert baqışları olsun. Çünki bilgi, Elbette, bu da bir silâ ve biz kibi az sayılı milletke böyle silâ mıtlaq kerek. Sağ oluñız, körüşirik.